Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle slime yaptık ve göstereyim arkadaşlar. Bakın çok güzel kırt kırt yapılıyor arkadaşlar. Yani kırt kırt dediğim şöyle arkadaşlar, göstereyim böyle. Böyle arkadaşlar, bakın. Böyle oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi bunu nasıl çok yaptık? güzel. Evet, şimdi bunu nasıl yaptık çok merak ediyorsunuzdur. Evet. Nivea. Bu Nivea. Bu Biolane. Annenize söyleyin ve bunlardan almasını isteyin. Çok güzel oldu arkadaşlar bizim slime'ımız ve böyle bir şey kattık ama oje arkadaşlar bunun adı. Azıcık da pamuk kattık. Çok azıcık ama arkadaşlar. Arkadaşlar diş macunu ve şey kattık bir de. Duş jeli kattık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şampuan da kattık. Arkadaşlar böyle bir şey ortaya çıktı ve hayatımda gördüğüm en güzel slime'dı arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve bunun içine çok özel bir madde kattık. Evet, biz bunu kendi evimizde olan maddelerle yaptık arkadaşlar. Bunun içine duş jeli kattık arkadaşlar. Ne diyor merak ediyorsunuz arkadaşlar? Şöyle bir şey arkadaşlar, mavi bir şey arkadaşlar, böyle mavi pembe Arkadaşlar bunu mavi renk yaptık. değiştiriyor İşte arkadaşlar. böyle arkadaşlar. Böyle gece de parlıyor arkadaşlar. Şöyle gösteririm size isterseniz. Işığı kapatalım. Azıcık parlıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz arkadaşlar şöyle bakın. Evet arkadaşlar çok güzel parlıyor. Ama bazen ne parlamıyor. Evet arkadaşlar, videomuza abone olmayı unutmayın. Ama videomuz bitmedi. Daha devam ediyor. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kuzenlerim burada arkadaşlar. Her zaman bize video at dediğinizde atabiliriz arkadaşlar. Pazar günü bu kadar burada arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.